Robot vacuum. Sebelum beli macam perlu ke? Tapi bila dah pakai memang tak boleh hidup tanpa dia. Tapi ada satu masalah besar untuk mana-mana robot vacuum dalam dunia ini, iaitu harga. Definitely a huge investment, lagi-lagi kalau robot vacuum yang jenis boleh mapping and then boleh mop lantai sekali. Jadi memperkenalkan iLife L100, sebuah robot vacuum cleaner yang spek dia memang padu tapi harga dia boleh bawa bincang. Aku Syazal dari Mona Lisa dan roll the intro. iLife L100 ini dia menggunakan sistem LiDAR untuk navigation. Basically dekat atas ni ada sebuah fast rotating laser assembly yang akan mengukur jarak antara vacuum ini dengan objek di sekeliling, particularly dinding lah. Dan menggunakan data tersebut, ia boleh compute ruang dan juga lokasi vacuum ini in real time. Robot vacuum ini juga menawarkan kuasa sedutan sebanyak setinggi 2500 Pascal yang disedut melalui floating rolling brush dan ditapis melalui sebuah dust box berkapasiti 450 ml. Untuk mopping function pula, dia bagi sebuah electronically controlled water tank dengan vibrating mop yang boleh diisi sebanyak 300 ml air. Kemudian ada dua side brush kiri dan kanan yang akan sweep semua kotoran itu masuk ke laluan floating rolling brush ini. Bateri lithium ion di dalam ini berkapasiti 2600 mAh yang boleh memberikan durasi sedutan minimum 90 minit ataupun sejam setengah. Keseluruhannya ada 12 buah sensor yang membantu perjalanan robot ini yang terdiri daripada cliff sensor dan juga bumper collision sensor. Dan akhir sekali, iLife L100 ini boleh dikawal melalui aplikasi ataupun sebuah remote ataupun sebuah butang di badan vacuum ini. Dari segi raw suction pressure, 2500 Pascal is good but not impressive. Tapi yang impressive adalah kapasiti dan juga design dust box ini. 450 ml tu bunyi macam tak banyak, especially kalau comparekan dengan dia punya dust boxnya physical size ni agak besar sebenarnya. Tapi bila buka and then barulah nampak rupa-rupanya hampir separuh daripada kapasiti dimakan oleh ni, nampak ni benda biru ini yang dinamakan sebagai dust isolator. Fungsi dust isolator berwarna biru ini adalah untuk memastikan kuasa sedutan vacuum ini lebih efisien dan juga tahan lama sebab filter dia payah untuk tersumbat. Dan hasilnya memang cemerlang. Hampir kesemua robot vacuum lain yang aku pernah cuba, kuasa sedutan mudah jadi lemau sebab kotoran akan terkumpul khususnya dekat tempat inlet filter. Jadi akibatnya dustbox masih belum penuh tapi filter dah start tersumbat. Tapi dengan design dust isolator ini, iLife berjaya maintainkan dia punya suction pressure tapi at the same time kotak ni boleh penuh dengan kotoran, tak ada masalah. Jadi bila combine pula dengan anti-tangle rubber brush yang dibekalkan ni, menyebabkan robot vacuum ini boleh maintain dia punya suction efficiency dengan lebih lama. So sangat sesuai lah kalau untuk guna sedut kawasan yang luas ataupun rumah yang luas. Kelebihan seterusnya adalah separate water tank berkapasiti 300 ml dengan active mopping. Personally, aku kurang prefer robot vacuum jenis yang dia share water tank dengan dustbin tu dalam satu modul. Sebab rumahku banyak kapet dan jarang lah sebenarnya nak mop lantai. Jadi vacuum jenis tu rugi space lah sebab dia bawa water tank yang kosong ni ke hulu ke hilir vacuum satu rumah. Jadi sebab itulah aku lebih prefer water tank dengan dustbin yang separate macam ni sebab dia jauh lebih efisien. Dan water tank yang dibekalkan ini memang function sebab dia punya vibrating mop dekat bawah ni agak efektif. Jujur aku cakap, robot vacuum lain dengan price range iLife L100 ni tak dapat active vibrating mop macam ni. Selalunya dapat yang jenis seret pola basah tu. Dan walaupun dia punya sistem vibrating mop ni simple sebenarnya, dia pakai vibration motor yang selalu orang pakai dekat controller bergegar tu. Tapi bila aku test pakai mop ni dan mop lantai dekat dapur rumah aku, memang agak efektif. Kotoran Milo ataupun kopi yang tumpah atas lantai dan dia kering tu, dia meninggalkan kesan tu, benda ni dia boleh cuci dengan bersih. Tapi janganlah korang expect benda ni dia boleh scrub lantai rumah korang sampai bersinar bersih tu. Just good enough for
for weekly mopping. Oh, by the way, dalam mopping mode dia takkan sedut, cumanya rolling brush dia tu akan berpusing macam biasa, and then dia bawa masuk kotoran dalam kompartmen ini. Next, kelebihan, kebanyakan robot vacuum dengan price range iLife L100 ini akan datang dengan basic aksesori je lah. Macam paling dapat pun extra mopping cloth satu cukup lah. Tapi bukan iLife L100 ini ya, dapat banyak aksesori weh. In addition to the separate water tank ni, akan dapat satu extra mopping cloth, sepasang extra side brushes, satu extra filter, satu full rubber rolling brush, sebuah remote dan satu cleaning tool. And not only that, hasil carian dalam Shopee menunjukkan kesemua aksesori ini available untuk dibeli melalui iLife official store dalam Shopee. Kemudian bateri kompartmen dia pun easily accessible, just buka skru kat sini dan boleh keluarkan bateri. So iLife L100 ini memang sesuai untuk kegunaan long term. Lagipun tak perlulah beli aksesori melalui third party seller yang tidak dijamin keberkesanannya. So far, in terms of hardware memang cemerlang, tetapi in terms of software dia agak mengecewakan. Walaupun robot vacuum ini mempunyai advanced feature macam multi-level mapping dan juga management, app dia tu rasa macam rudimentary dan juga basic. Dan ini menyebabkan mapping feature yang aku cakap tadi rasa tak intuitif dan agak leceh untuk di setup. Live location update dia agak laggy dan delayed. Suction dan water level setting yang sepatutnya duduk dekat main page, dia dibenamkan dalam settingnya page. Dan yang paling kecewa adalah battery indicator dia. Aku dah pakai banyak dalam 6-7 brand robot vacuum macam tu, kesemuanya battery indicator menggunakan percentage. Ini adalah robot vacuum pertama yang aku pakai, dia punya battery indicator itu menggunakan bar. Lagipun ada 3 bar je. Jadi agak susah lah nak estimate dia punya battery capacity remaining untuk adjust dia punya suction setting. And then actual navigation performance dia pun sedikit menghampakan. Contoh kalau ruang yang dia nak bersih tu mempunyai banyak perabot, robot vacuum ni dia suka skip tempat-tempat yang macam terceruk sikit. Kemudian walaupun LiDAR sensor dia mempunyai scanning rate yang tinggi, iLife L100 ini masih rely heavily dekat front bumper sensor dia ni, jadi dia akan regularly bump into objects. Kemudian climbing ability dia pun average sahaja. Dekat rumah aku, lantai ruang makan tu dia elevated sikit dalam 25mm macam tu kalau nak compare dengan area lain. Jadi aku letak sebuah karpet yang dijadikan sebagai ramp ataupun tangga lah untuk robot vacuum naik. Dan setakat ini kesemua robot vacuum yang aku personally pakai memang boleh climb lah. Ada yang dengan mudah, ada yang with great difficulty, tapi masih boleh naik. Tetapi untuk iLife L100 ini dia tak mampu naik sebab dia punya ground clearance tu rendah sangat. Jadi bila dia cuba untuk naik, dia akan trigger dia punya bumper sensor ini, so dia akan quit lah. Aku dah jadi macam seorang ayah yang duduk cheer dekat anak dia time hari sukan. Go, go, go! You can do it, son! You can win! Tapi at the end of the day dapat sijil penyertaan sahaja. So, iLife L100, apa konklusinya? Hardware-wise, memang unbeatable value, especially kalau boleh dapatkan vacuum ini time dia promo. Harga serendah RM799 for all of this. Sebuah LiDAR mapping robot vacuum with active mopping feature. Tapi software dia is a bit of a shame. But don't get me wrong, masih lagi boleh gunakan mapping feature dia, cuma not a good experience lah. Dah kalau fed up sangat pakai apps dia tu, pakai je remote ni, settle. Okay guys, itu saja daripada aku untuk review kali ini. Macam biasa, kalau berminat untuk beli vacuum ini, boleh klik link in the description box below. Setahu aku, iLife punya official store tu dia regularly buat promo, so boleh pergi check lah harga yang dia tawarkan berapa sekarang. Dan jangan lupa untuk like, comment dan subscribe channel Mona Lisa, and I'll see you in the next one.